ṭhenhra ṭhenkhat kawhhran ah a pek dah lotu pawl hrangah leice in ṭhenhra i ṭhenkhat hi cu kawhhran ah pek ding hrimhrim a si. Asinain cumi khal na pek lo si le khuitawk mun tal ah na pek le a ṭha timi ka lo sim ding. Kawhhran timi hi ṭhenhra ṭhenkhat le peknak dangdang ruang i hmailam ah kekar reromi pakhat cu a si ve. Asinain ṭhenhra ṭhenkhat pek ruang i kawhhran a nung vivo, a um vivo hi cu a si bik lo. Asinain peknak hi cu Christian pawl i kan nun a si mai. Pathian nih leilung a duhdawt zet ruangah a fapa neihsun a pek. Christian cu Khrih a zumtu pawl khal in kan nun kanmah hi midang pektu, midang hrangah kan si rimrim hi a si. Okay, leilung tlun ah thil ṭha minung thawn pehparmi pakhatnak ah kan rel hmaisa ding i leilung tlun mun tampi ah hin raltlan in mah umnak khua le ram ral pawl nih buainak phunphun a um ruangah um ngam lo i raltlan tampi bawmtu a tam bik hi Christian pawl an si. Refugee bawm tam bik hi Christian pawl kan si. Cu lawng si loin minung harhdamnak ding hrangah siizung tivek a phunphun kan ṭulsammi thil ṭha phorhsuaktu hi tuahsuak tam bik hi Christian pawl a si. Cu lawng si loin fim zirnak lam khal ah fimnak ṭha ṭha zirsuak thei dingah tawlreltu hi Christian biaknak hi a si. Leilung tlun ah thil ṭha rel cawk lo a tuahsuaktu, a peksuak, a bawmtu hi Christian pawl kan si. Cu ruangah Christian pakhat sin a cing, ṭhenra ṭhenkhat kawhhran khal ah pek dah lo, farah le sisi lo, nei em em ve sumpai lawhman ṭha ṭha nei ve ko nain voi khat khal kawhhran ah ṭhenra ṭhenkhat na pek dah lo si le khoitawk mun ah na pek le a ṭha ding. Leilung tlun ah mi harsa, bawmṭul, ngakṭah, minung tampi a um. Cumi pawl hrang khal ah na sumpai hmang ding a si rimrim. A bikin Laimi kan si. Kan Kawlram ah kan Chin State ah tuah harsat mang bangin ei le in ding nei lo harhdamnak lam khal ah a phunphun kilkip i harsat kan ton lai caan khal ah na fang khat fang ni sin thok na neihmi pawl kha mang siang lo i na um a si le cu number one na piangthar lo ruangah a si ding. Cuih peknak nun Jesuh Khrih thawn nan pehzom lo tikah mi zaangfahnak khal na nei lo. Mi harsa bawm duhnak khal na nei lo. A bikin Khrih i Jesuh kan biakmi Pathian rang khal ah na tuan duhnak na nei lo. Ziang ruangah? Pathian asilole Jesuh Khrih kha na sungah a nung lo ruangah a si. Okay, Jesuh le keimah rundamtu ka Pathian a si ti zum na cing i na pek siang lo si le kan ruat tlang nik pei. Na na tuan lawhman ṭha ṭha na ngah. Kawhhran ah na pek lo, mi farah na bawm lo. Na ngahmi sumpai kha a zapin inn le lo leinak ah na nunnak ah ei le in thawthaw einak men rang lawng ah na mang a si le thuruat ding tampi um. Kiangkap ah harsat mangbang bawm ṭulmi tam tuk a um lai caan ah na bawm lo. Okay, kan ruat ding. Harsa bawm kan ti ding. Okay. Harsa bawm. Bawmhnak diltu an um caan ah fangkhat, fangnih, fanghra, fangkul te na pek menmi kha lungkim in diriam hrim la. Cuvek fanghra, fangkul te pek men cu kawhhran ah ṭha tein vuanṭhen le peknak phunphun i pektu pawl khal in fangnga, fanghra a lenglam ah mi harsa bawmhnak hi an tuah ve so kho. Kawhhran khal ah vuanṭhen pek dah lo, peknak dangdang pek dah lo i mi harsa bawmhnak ahcun fanghra fangnga te pekmi ah diriam em em ding a si rimrim lo. Kawhhran tal ah na pek lo ruangah mi harsa mi farah bawmh ṭulmi na muh caan ah a thawng a thawng in na suah ding hi a si. Cutin na pek ruangah kei cu kawhhran ah vuanṭhen ka pek nawn lo ding ti lungput suakter ding khal cu a si rimrim lo. Tu ka sim duhmi sawn cu kawhhran ah le ṭhenhrai ṭhenkhat pek duh lo. Mi farah harsa le bawm duh lo na si pang le mi farah harsa pawl tal cu bawm aw ti te kha lo sawmnak video tawite hi a si sawn. Lungai.